Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma na tongtong mandongani hamu laho tumangihon hatana di bagasan tingki on. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita, i ma di partangiangan, Epistel Minggu tanggal 20 Maret taon 2022, na dienet sian buku ni panurirang Jesaya, bindu 55, mamungka sian ayat 6 ro di ayat na pasiahon. Songon on ma didok disi. Sai lului hamu ma Jahowa, binsan tarbahen dope jumpang Ibana. Jou hamu ma Ibana, binsan jonok dope Ibana. Sai ditadingkon halak parjahat i ma dalanna, jala jolma pargeduk i angka sangkapna. Sai mulak ma ibana tu Jahowa, asa marpangulahi rohana mida Ibana, dohot tu Debatanta, ai buas do rohana manalese i. Ai ndada pingkiranku pingkiranmuna i, jala ndada dalanmuna angka dalanku, ninna Jahowa. Ai songon timbo ni angka langit sian tano on, songon i do tumimbo angka dalanku sian dalanmuna i, jala angka pingkiranku sian pingkiranmuna i. I do sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon, na gabe topik ni jamita di jamita partangiangan di tingki on i ma marhamubaon ni roha asa unang mago. Dongan sahaporseaon, barita taringot tu hamubaon ni roha, i do na niondolhon ni barita na uli na adong di buku na badia i, dohot sian angka jamita na tatangihon. Ganup ro hita tu gareja, sai tabege do pandohan asa marhamubaon ni roha hita, tatopoti angka dosanta di bagasan ngolunta on. I do na gabe apala impolana. Boha do didok rohanta disi tabege pandohan hata pauba ma roham, manang hata bertobat? Rade do hita laho mangulahon i? Manang muruk do hita laos tadok, ai boasa sai didok asa bertobat? Boasa sai didok asa muba roha on? Sian na jolo nga bertobat ahu. Ai ndang adong be hata na asing sian hata bertobat? Unang pola bangkol rohanta umbege hamu angka dongan. Ai i do sasintongna impola ni barita na uli i. Asa adong hamubaon ni roha di sandok tano on, hamubaon di sandok jolma i. Ndang songon na somal be ngoluna, uju dung dijangkon Kristus di bagasan ngoluna i. Molo didok hata pertobatan manang marhamubaon ni roha, i ma sada pangalaho na patuduhon paboa na adong haimbaruon di bagasan ngoluna. Sian na manundalhon angka na so denggan di ngoluna na salaon. Molo di hata Heber, digoari ma i dohot hata syuf. Jala di hata Gorik digoari ma i dohot hata metanoia. Lapatanna, marhamubaon ni roha. Asa sian turpuk on, adong do dua na ringkot sidemangonta. Na parjolo i ma, tadingkon ma nasa na jat, jangkon ma hasesaan ni dosa. Damang dainang dongan sahaporseaon, barita taringot tu hamubaon ni roha, i do na disosohon ni panurirang Jesaya tu halak Juda na tongon di uju i maringan di habuangan Babel saleleng 70 taon. Ia habuangan Babel, i ma paruhuman na pinamasa ni Debata hinorhon ni pangalaosion ni bangso Juda maradophon Debata. Mansai ramun do ngolu nasida. Ndang diboto nasida mamillit dia na denggan. Tutu di bagasan parniahapan na tung mandate do nasida di habuangan i. Ai so adong hasoan, ndang adong hasonangan, ndang songon uju di tingki di Jerusalem nasida. Alai pardenggan basa do Jahowa, sai marpamuati do rohana mida bangsona. Ndang dihalomohon Debata asa taruhum bangsona i saleleng ni lelengna. Alai disangkapi roha ni Debata do asa adong hamubaon ni roha ni bangso i. Jala laos tangkas do i tarida sian barita na pinasahat ni panurirang Jesaya na mandok tu nasida, asa dilului nasida Jahowa, jala dijouhon nasida ma goar ni Jahowa. Sada sipasingot do i tu bangso Juda naung leleng mandao sian Debata, asa mulak ma nasida tu dalan ni Jahowa. Ditadingkon ma nasa hajahaton. Ai na buas do roha ni Jahowa na manalesei saluhut angka dosa. Hamu angka dongan, di partingkian sinuaeng pe tung mansai ampit do pandohan on tu hita. Asa marsitutu ma hita mangoli Jahowa sian nasa rohanta, jala tajouhon ma goarna. Ai sai tanangihon ni Jahowa do joujou ni angka na marsitutu manjouhon goarna. Molo na salaon godang angka hahuranganta, dosa nang pangalaosion na taulahon, nga dao hita manimbil sian dalan hasintongan i, asa nuaeng dipaingot hita asa mulak tu Debata. Partobatan manang hamubaon ni roha, tarida ma i sian hamubaon ni pingkiran, panghataion nang pangalaho. Isarana, molo najolo ibana jotjot holan na sai marbada i, alai dung muba rohana, gabe halak sipardame ma ibana, siboan hadameon ma ibana. Molo najolo ibana somal holan na pahatahata donganna, alai dung muba rohana, gabe halak na parsaor ma ibana, sihatahon angka hata na denggan. Molo najolo ibana mangulahon angka ulaon na ramun, alai dung muba rohana, gabe angka ulaon na denggan ma diulahon ibana. Tangkas ma rohana dipauba, songon na nidok ni ende i, tung na muba rohangku, dung Jesus maringan di ahu. Asa di tingki on hamu angka dongan, naeng hita saluhutna mangarimangi hinadingkon ni hamubaon ni roha i, hinadingkon ni partobatan i. Alani i tajangkon ma Tuhan Jesus di bagasan rohanta on, jala marparange gabe anak hatiuron ma hita. Naung dipauba, gabe sada tumpaan na baru di bagasan Jesus. Antong, tadingkon ma nasa na jat, jangkon ma hasesaan ni dosa di bagasan goar ni Tuhanta Jesus. Na paduahon na taida sian turpuk jamita on i ma mangasahon sangkap ni Jahowa di sandok pardalanan ni ngolunta. Hamu angka dongan, tung marasing do sangkap ni Jahowa sian sangkap ni jolma. Molo sangkap ni Jahowa tu haluaon do. Alai sangkap ni jolma, olo do gabe andul marasing sian i. Boa do tubu sungkunsungkun di rohanta? Boasa pola dipasahat Debata muse tingki laho marhamubaon ni roha di ngolu ni bangsona i? Nda tumagon ma nian bulus diuhum Debata nasida saluhutna, ai so malin na matangkangna. Alai ndang tu paruhuman na manongtong sangkap ni Debata mida bangsona i. Alai tahe hamu angka dongan, tu sangkap hasonangan do sangkap ni Jahowa, tangkas songon na nidok ni Debata. Ai ndada pingkiranku pingkiranmuna i, jala ndada dalanmuna angka dalanku, ninna Jahowa. Ai songon timbo ni angka langit sian tano on, songon i do tumimbo angka dalanku sian dalanmuna i, jala angka pingkiranku sian pingkiranmuna i. Molo didok roha ni bangso i, ia habuangan Babel gabe ujung ni saluhutna nama i. I nama endingna, selesai, tamat nama nasida. Alai ndang songon i sangkap ni Jahowa, gariada tahe habuangan Babel i ma gabe sada tingki, i ma gabe sada inganan laho paturaturai ngolu ni bangso i. Asa marhamubaon nasida, jala gabe imbaru roha nang pangalahona. Asa disi manjumpang nasida panolsolion ni dosa i dohot pangarajumion di huaso ni Debata. Ndang dos sangkap ni Debata dohot sangkap ni jolma. Dao tumimbo do dalanna songon timbo ni langit sian tano on. Jala ndang sarupa na tapingkiri dohot pingkiran ni Jahowa. Songon pandohan ni Raja Salomo di Poda 16 ayat 9, roha ni jolma marsangkap dalanna, alai Jahowa do patontu langkana. Hamu angka dongan saporseaon, hinorhon ni i, sai tongtong ma hita manghaposi sangkap hatuaon ni Debata di bagasan ngolunta on. Manang tung aha pe na masa, tung songon dia pe na taadopi, unang manigor mandele hita, unang siputusputus. Olo do pamura ho mambuat haputusan, didok muse ma nga sae be i, on nama haroa bagianku. Asa dison hamu angka dongan sahaporseaon, ditogutogu do hita asa marnapunahon haporseaon na sintong, marpanghirimon na mangolu ma hita, holan tu Tuhanta pardenggan basa i. Pos ma rohanta, ari marsogot, dao dope dumenggan sian ari sinuaeng. Sangkap ni Debata sai tongtong do tu na denggan di bagasan ngolunta on. Na ringkot siulahononta nuaeng i ma mangalului Jahowa sian nasa rohanta, manjouhon goarna na sumurung i sian ias ni rohanta, di bagasan tangiang nang di bagasan pamujionta. Antong, naeng ma tongtong hita mardalan di bagasan sangkap hatuaon na pinatongon ni Debata di ngolunta siganup ari. Asa gok dame jala marhasonangan ma ngolunta on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa, sai pargogoi ma hami di bagasan TondiMi, asa sai tongtong di bagasan hilas ni roha hami mangalului jala manjou goarMu sian nasa rohanami. Jala sai ajari ma hami saluhutna mandalani jala manghamauliatehon saluhut sangkap hatuaon na pinatongonMu di bagasan ngolunami on. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma tangiangnami on. Amen.